videolõunatund Nõmme raadios. Ja tere maailm, ongi lõunatund Nõmme raadios. Olemegi siin, kus me olemegi ja mõte trügib vägisi pähe, kas on õige öelda Nõmme raadio või peaks kasutama mõnda uut nime. Samas, kui näod on vanad, siis ega need uued nimed ka teab, kui targad ja tähtsad ei ole. Eks võib samamoodi edasi ka lasta ja loomulikult olge tänatud kõik, kes te olete pannud õla alla ja kes te veel panete õla alla meie tegevusele, kuulate, vaatate, mõtlete ja jumal, saate aru ka. Ilma teie toeta me oleksime ikka palju sügavamal mudas, kui me oleme, aga kuni see Schnobel välja ulatab, seni pidustused ja püha sõda jätkuvad. Ei ole midagi parata. Elu on juba niisugune, et viskab meile ette igasuguseid meeldivaid ja ebameeldivaid käntsakaid, millega tuleb hakkama saada. No tänagi püüan lõpuni välja vedada, kuigi see, mis vahepeal oli tablettidele allutatav, see praegu juba tahab tantsida oma eraldi tantsu, aga mine sa tea, abiraama järgi oli eile see nullpäev ja võib ju juhtuda, et esimene päev, teine päev, uus ajastu, mida see täpselt tähendab, seda ei tea ju abiraama ise ka, on kätte jõudnud ja mis siin muutuma hakkab, tont seda teab. Need inimesed, kes vaatavad uudiseid, kuulavad uudiseid, jälgivad, üritavad aru saada, millest juttu on, kuigi Andres Raidki toob siin selliseid pealkirju välja, et nende sisusse süvenemine tundub olevat üsna üle jõu käiv tegevus. Külva segadust, ütleb mu postulaadi esimene osa, ja segadust külvatakse. No võtame kas või, kui ühel ilusal päeval pulbitseb meedia mõnest tuntud või suuti vähem tuntud nimes, kes olla, no ma ei tea millega võrrelda, aga vanade võrdluste järgi võiks öelda lausa kirikusse sittunud, siis järgmisel päeval on ta juba tubli asja eest võitleja või talle tehakse muul viisil liiga ja tema tõuseb ja hakkab särama, sest see, mis ta kirikus tegi, see kaob üsna ruttu inimeste mälust. No, võta või möödunud nädala artiklikesed, mis panid paika nii mõnegi tegelase üsna hullus seisus ja mis täna, mille kohta võiks öelda, et näe, issand kutsus ära. Tont sellega, mis ta tegi. Vaata, milline särav täht, kui ilus ja puhas hing tema nüüd on. Vaat siin on muidugi üks selline ühine omadus, mis paljude asjade taustaks on. Mitte esiplaanil, vaid just taustaks. Ja taustaks kipub olema sageli see, et kui valitsus teeb rahva suhtes sigadusi, siis kantakse need sigadused lauale suure kuldse vaagna peal ja serveeritakse kui normaalne, hädavajalik ja hea tegevus. Poliitiliselt aktiivsemad inimesed, no selles mõttes, et
ja vaata, siin peab ütlema, et vandenõu analüütikud, nende eripära on see, et nad loevad need uudised läbi, vaatavad pilti ka juurde ja püüavad mõista, mis see nüüd oli. Tihtipeale, nagu klassikud ütlevad, hammustavad nad nii mõnegi asja läbi. Ja vaat siis juhtub see, et nad ei käitu nii, nagu öeldakse, et meie, vaid oot, Altu nüüd metsaline, mis sa siin basaaritad, vaata, kuidas asjad tegelikult on. Ja loomulikult, eks nad teevad ka valikuid. Mida uskuda, mida mitte uskuda. Lisaks on muidugi üks niisugune seltskond, keda võib kutsuda halliks massiks, mis ei tähenda, et nad koosnevad hallidest tulnukatest, kuigi tont sedagi teab. Need on need, kes ütlevad kohe, et mina olen niisugune inimene, et mina ütlen yes, massa, kui ikka kõrgemalt poolt kästud on. Nemad on suured ja targad, mina usun, mida nemad räägivad. Ja miks nad nii teevad? Hoidku, vaat seda ei oska mina teile seletada, kuigi siin on ka omad põhjused, nimelt mitmuses omad põhjuses. Kunagi sai kamraadidele öeldud, et me püsime koos ja sõdime ühe asja eest täpselt nii kaua, kuni meil tekib midagi, mida võib kaotada lahingus. No, pidasin silmas siin teatavat majanduslikku, ei teagi, kuidas seda nimetada. Ühesõnaga, kui sul on ühe paari susside asemel 2 paari, siis tekib juba tunne, et aga kui nad saavad teada, siis nad ründavad minu teist sussipaari ja panevad selle pihta ja võib-olla panevad mu vangi selle eest, et mul oli 2 paari susse. Ei, mina hoian nüüd, kuidas ma näitan madalat profiili, peaks laua alt näitama seda madalat profiili, mina niimoodi, olen rahulikum. See on muidugi ühest küljest hea ja õige, aga teisest küljest võtab see meie noortelt, noorematelt, ärksamatelt, kui nii võib öelda, ära eeskuju. Eeskuju selles plaanis, et keegi ausalt ütleks, et ma ei tea, mida teie näete, aga mina näen alasti kuningat, kes julgeks tulla ka piltlikult öeldes suurema rahvamassi ette ja öelda, te eksite. No selle eest muidugi ütleb see rahvamass, kõss välja, meie ei eksi kunagi, sest meile öeldi nii ja meie ütlesime juba ammu, yes, massa, mis tähendab rahva tahe on meiega. Nüüd ma ütlesin midagi taolist, mille peale tahaks ise selgelt öelda, yes, olemegi kohale jõudnud, et kurat teda võtaks. No pole midagi parata. Elu veereb edasi kui võõbatud pall ja mõned, kelle mass on hall, tahavad, et elugi oleks parasjagu hall. Põhimõtteliselt rääkisin ma selle halli all sellest osast ühiskonnast, kellel puudub. Tähendab, võib-olla isegi on, aga nad ei julge seda kasutada, pean silmas
analüütilist mõtlemist, kel puudub tahtmine asju näha nii, nagu asjad on. Kõige kurdim on see, kes ei taha kuulda. Kõige pimedam see, kes ei taha näha. Ja nii tema on. Ja nii teatud hulk inimesi, ilmselt enamus, kui arvestada nüüd Ameerikamaa analüütikute, militaaranalüütikute uuringute ja küsitluste ja tähelepanekute tulemusega 85% on nähtava iseseisva mõtlemise algeteta ja 15 võib suuta ka ise lahendada olukordi, otsustada või kui inimene üleüldse. Ja nii usuvadki ühed seda, mis neile ette laotakse ja teised isegi kui nad ei tea seda ladinakeelset ütlust dubito ergo cogito ergo sum, mis tähendab kahtlen, järelikult mõtlen, järelikult olen olemas. Kõigepealt kuulavad ära ja siis mõtlevad. No mida pärglit ta nüüd sellega tegelikult öelda tahtis ja lahendavadki võib-olla ära. Loomulikult võib siin kiruda vanduda, et peamine infobaas paljudel on Aktuaalne Kaamera või ERR-i muud uudised, kus nad kuulevadki näiteks seda, et Trump on paha, EKRE on paha ja reageerivadki vastavalt ja sellest tulebki välja nende järeldus, nii palju kui nad järeldamiseks suutelised olevat, on, et meie valitsus on hea, ilus ja teeb kõige toredamaid seadusi. Ja nad ei mõtle selle peale, et aga kas need seadused on ikka kõik pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus või teenivad need kellegi muu huve. Käisin mina, nagu ma olen siin juba vist üleeilses saates tunnistanud, kokkutulekul. See oli vandenõu analüütikute suvepäevad. Hakkasid nemad pihta reedel kella 3 ja pärast kella 12 südapäeval hakkasid nemad ka lõppema. Tõsi, olude sunnil ma ei saanud päris lõpuni olla, aga ega see ka ei tapa, sest kohtutud sai väga paljude toredate inimestega ja külahullusid. No neid, keda mina peaksin külahulluks, kes roosa kuubiku seksuaalse tahu mõjust sulle ja teistele, mida ainult mina näen, räägiksid, no neid oli minimaalselt. Tõsi, sai seal kuuldud ka väga kahtlast ja väga uskumatut juttu, millele ma ei ole suutnud siiamaani lahendust leida, kuigi seda teemat ma tean 10 aastat. See on see, et mereseadused, merekohus ja siis sina pead lahti ütlema oma dokumentidest, kirjutama kuhugi, et sina oled nüüd inimene, täitsa vaba inimene, ei allu seadustele. Ja vaat, mul ei jõua kohale, et aga kellele see kasulik oleks. Jah, võidakse öelda, siis sina võid teha nii ja siis sina võid teha naa, ma võin seda praegu ka teha, aga paljude tegevuste lõpp
võib olla ka katastroofiline. mis oli huvitav, kõikidest sõnavõttudest praktiliselt. see on muidugi niisugune kahtlane värk, et siin võib mind süüdistada ka liigses tõlgendamises või umbes nii teise plaani otsimises, mis võib väljenduda ka oma arusaamistele kinnituse otsimises, mis on üks ohtlikumaid asju. kui keegi, ma teen piltlikult puust ette. Teie väidate, et muna on kandiline ja siis kuulete, et mingi seltskond arutab kuubi omadusi. Loomulikult kargate juurde ja hakkate kiitma kuubi kõiki omadusi sisimas mõeldes, et see ju kinnitab minu teooriat, et muna on kandiline ja ongi üks seltskonna debiil juures. see, kes räägib tarka juttu kaasa, aga mõtleb midagi muud või on asjast kapitaalselt valesti aru saanud või, mis kõige hullem, räägib keerulises keeles, ei ütle mitte tegusõna välja, vaid asendab tegusõna sõnaga. Mu lemmiksõna, mille puhul alati on tunne, et tuleb panustama. Teie peate panustama sinna ja panustama tänna ja siis panustatakse teile sealt ja teie saate omakorda panustise panustada kuhugi allapoole. Ja ongi põrses. Mitte keegi ei saa aru, millest jutt on. Aga nii nagu minu muna näites, igaüks, olgu ta sotsioloog või geoloog, bioloog või seksoloog, üritab mõista, et just tema vajadustest räägitakse ja ühel hetkel panustatakse ja siis saab tema edasi panustada. Kurat teab, mida kurat teab, kuhu, aga lootus on tekkinud. Ja vaat sellise lootuse kohta võib öelda, et see on küll täiega lollide lohutus. Ei ole midagi parata. Jah, kõige tähtsam inimese juures. Tegelikult ma ei tohiks öelda kõige, sest kõige on niisugune, et ta ikka hõlmab inimese jaoks liiga paljut. Aga ma toon ühe väikese näite. Kui mu poeg läks Kroonusse, ma usun, et ma võin ka Eesti Vabariigis seda asja niimoodi nimetada, siis ma andsin talle kaasa õpetuse. Ära kunagi kiru, et paha on olla, ei meeldi, näiteks jooksed 10 kilomeetrit, miks ma pean, ära virise, las olla. Olud on niisugused, et praegu tuleb joosta 10 kilomeetrit. Varsti enam ei tule, olud muutuvad. Lepi oludega ja käitu vastavalt oludele. Mille kinnituseks võib öelda, et järjest rohkem kuulen mina mõistuse häält, minu mõttes mõistuse häält, mis nii nagu vandenõuanalüütikute sõnavõttudes kipub viitama, et meil ei ole vaja nui neljaks tunnistada valitsust kui jumalat, mis oli, on ja jääb, vaid me peame moodustama ühiskonna. Mitte, et me konkureerime, näiteks see hakkas mulle silma kõrva juba siis, kui oli laulev revolutsioon. Kes tulid sinna, laulma neid laule ja ootama korraldust, mida nüüd teha. Ja kes tulid sinna
pirukaid müüma. Tükis kallimalt kui tavaliselt, sest nii palju inimesi on kohal, küll mõni ikka ostab. Vat see ongi nüüd ühiskond ja konkurents. Ma usun, et mõni võib-olla sai sellest aru. Kui me oleme kõik koos, ütleme, me tuleme laulupeole aatelistel põhjustel, mitte nagu kes see oli, ei tule praegu meelde, Utt või Lott, kes ütles, et kui meie osutame rahvale laulupeoteenust, on loomulik, et rahvas selle eest maksab. Ja teades, kuidas üritusi organiseeritakse, seal tuleb maksta nendele, kes seisavad lindi taga ja vaatavad, et keegi, olgu ta nii aateline kui tahes, ei tuleks sisse ilma piletita. Pileti hinna sees on muidugi kakaariumid, pissumajad, kõik muud taolised ja ma ei tea, mis veel, nende samade kontrollijate palk, samas on kaasatud ka sponsoreid, kes panustavad laulupeo õnnestumisse nii, et see jopsi kirja. Ja loomulikum oleks ju, kui liiguks rahva hulgas jutt, et võt näiteks 26. juunil tuleme kõik kokku ja laulame oma laulud ära. Ja tullakse kokku ja lauldakse ja igalühel on võib-olla moonakotikene kaasas, antakse ka sõbrale, sõber pakub midagi vastu, keegi on kalja teinud või midagi taolist ja siin kumaks läbi rahva ühtsus. Aga vaat see laulupeoteenuse osutamine, seal kumab läbi. Meie elame siiski kapitalismis ja meie eesmärk on iga asjaga teenida kasumit võimalikult palju ja ei ole neil lauludel enam seda mekki. Tõsi, juba kord, mõnekümne aasta eest on see üle elatud, kui taheti, et Eesti laulupeos saaks Международный праздник песни и пляски. Selline nimi oli vist kohati ka kasutusel, kus siis võiksid ka džigitid tormata lavale, iseasi, kas neile see meeldib või ei meeldi. Ja loomulikult tšukšid võiksid ja kõik teised ka. Oleks sihukene международная программа. Ma ütlen vene keeles sellepärast, et mul on selle nimetusega kogemused just läbi vene keele. Aga kes tahab, et tekiks nüüd international, kurat teab mis, see võib öelda seda inglise keeles, seda enam, et meie aatelised ja tublid noored. Olen kuulnud ütlemist, et inglise keel on minu teine emakeel. Mis iseenesest on ka nagu on. Ja juba 90-ndatel, kui sai töötatud õilsal laeval Corbier, nägin mina plikat, istus tema vist isa süles ja kiitis mulle hästi ilusti mukitud plika, oli nii nagu meie Kärnases Eestis tollal veel ei olnudki. Ja kiitis tema mulle, et paljud inimesed on targemad kui teised ja hakkasid juba ammu soomlasteks. See ei ole nali. Huumorimeel on tänastes oludes, ma sain sellest juba 90-ndatel aru, praktiliselt hävinud, sest kui nad teevad nalja, on see seadus, kui nad teevad seaduse, on see väga must huumor. Vaat niipidi umbes. Ja konkureerida sellega tõepoolest ei ole võimalik, seda enam, et kui me vaatame oma hiigeleeskujude poole, vanasti oli haltuura ja
estraadi esinemised, mida ei peetud muidugi nii kõrgeks kunstiks kui teatrit, aga oleks te kuradi näinud, kuidas esines Ervin Abel, no Sulev Nõmmikut veel natukene tunnistatakse ja tunnustatakse. No temast on ka videoklippe alles, aga no see, mis tehti teles, mida need samad mehed tegid, see ei ole suurt midagi. No jah, nüüd on sellest saanud stand-up. Stand-up kõlab peaaegu nagu hands up. Jah, ja nagu me näeme, elu on läinud edasi, aga jumal tänatud, enam ei kiputa venestama ja sellel uuel protsessil veel vist nime ei olegi. No mida pole, seda pole, ikka juhtub, eks ole. Ja nägin mina või kuulsin mina kellegi ütlemist, et kui me ei taha muutuda maailma laiali paisatud, hääbuvaks, riigita rahvakübemeks, eestlaste eripära on ju see, et nad mitte ei integreeru, vaid assimileeruvad. Seega, kui te panete tähele, siis meil integreeriti. Ehk siis nii nagu mina mõistan. Selle koha peal sobib rõhutada sõna mina, sest teie ei pea niimoodi mõistma. Ida-Viru venekeelne elanikkond, ja kurat, neid integreeriti. See tähendab, siitmaalt siiamaani on Eesti ja nüüd liidame siia Vene. Võib-olla kultuuriautonoomiatest justkui pole juttu olnud. Vene teater nimetati ümber Südalinna teatriks, aga millele see siis viitab, vihjab see süda? Täitsa tekib küsimus, aga kui otsustasid, siis võib-olla nad võtsid vastu otsuse, kes seda teab, aga niimoodi pidavat minema. Ja kultuurikeskus vist ikka jääb. See näitab teatavat kultuuriautonoomiat, neid on katsetatud siin, seal ja kolmandas kohas. Loomulikult segadust on meil palju, Tallinna keeleküsimused ja kõik muud ja kangesti, kui ma vaatan pealkirju, mis ilmuvad meie peavoolumeedias, siis natuke ajab ikka. Minu eas muidugi ihukarv enam püsti ei aja, aga ma kardan, et noortel võivad tõusta küll just nimelt kas või see, et Eesti elanikud on hakanud omaalgatuslikult riigist jalga laskma, midagi taolist oli kuskil. No võib arvata. Sest kui pidevalt hirmutada, et venelane tuleb sealt, kaevame suure kraavi. See oleks siis nagu Hiina müür, aga vastupidi. Ja kõik need, ma ei oska selles suhtes seisukohta võtta, aga sellega on midagi väga mäda. Ma ei tahaks eriti ka selle küsimuse juures pikemalt peatuda, sest see shit happens filosoofia ütleb, et see shit ühel päeval ikkagi happens. Kui me jätkame nii, nagu me oleme jätkanud, kui meie hiiglaslik Kreeka koor ülistab partei ja valitsuse tegevust või kui eestlane või muul viisil, muutudes sellega siis ma ei tea, endiseks eestlaseks või. Aga meie ülesanne, nagu ma siin laulupidudega seoses rääkisin,
oleks moodustada ühiskond, mitte konkureerida oma piruka hinnaga neiupõlve nimega Filharmoonia kontsertetendusel. Samas kui meie meeleavaldused on ka suuresti kopeeritud samasuguste kontsertetenduste pealt. Vahepeal oli muidugi suur torm ja tung, et ükskõik mida tehti, kui oli inimesi koos, mingi koosolek, millegi loomine või umbes nii, või kellegi valimine. Nui 4 tuli laulda hümni. Vaat sellega on jälle niimoodi, et kas me üldse teame, mis asi on püha? Miks üks või teine asi on püha? Vaatasin mina 1934. aasta Eesti riigipühade nimekirja ja pean tunnistama, et hakkasin mõtlema, et Eesti oleks siis nagu kirik kohe. Et igasuguseid kirikupühasid on, samas muidugi annab sellele ka vihje või viite meie põhiseaduse preambul. Kõikumatus usus. Ja tõepoolest, mida, keda, kuda me usume. Meil on kirikupühasid palju, aga riigi tähtpäevi on ikka ka, aga mitte eriti. Kuidas saaks see seltskond, kes elab Eestis, ja ma ei hakka ütlema, et ühiskonna moodustab ainult meie partei ja tema liikmed. Ja teised käigu kuradile, nemad on pahad. Me ei saa niimoodi võtta. Ja tänu sellele me peame aeg-ajalt alla neelama, et ma olen küll mulle teada või mitte teada olevatel põhjustel astunud selle partei liikmeks, mis pärast astunud, võiks ju istunud selle partei pingiridadesse ja hääletan õigel ajal õigesti. No võt, siin oli ilus ettekanne, asjalik, tore igatpidi. Põlisrahvast, et tuleb luua põlisrahva. Ja võt siit hakkas see kahtlane osa, et meie oleme pärnumaalased, meie oleme saaremaalased, meie oleme võrumaalased ja siis neid ühendada. No, mul tekkis suur hulk kahtlusi. Jah, ma olen ka ise teinud ettepaneku, et saarlaseks Saaremaa mõttes võib ennast lugeda ainult see, kellel on ette näidata 7 põlve esivanemaid Saaremaalt ja ainult tema võib otsustada, kas Saaremaa, mida Saaremaal teha, kas kaevata keset Saaremaad suur järv ja nimetada see ükskõik kuidas või hakata mandrilt liiva vedama ja teha suur mägi. Ühesõnaga, saarlased mitte ainult võiksid, vaid isegi mitte peaksid, vaid peavad teadma, mis toimub Saaremaal, kui võtta vastu otsus, mis tuleb Tallinnast, mis juhtub, kui otsustada ise, mis juhtub siis. Sama Võrumaaga kuningriik nüüd on ja ma hoian väga pöialt, muide, mul on isegi rahakotis 1
selle kuningriigi raha, sest juba tollal, kui ma selle ostsin, ei jagunud mul seda raha nii palju, et oleks ostnud mitu, aga aitab ühest ka. See üks on juba piisavalt tore. Ja vot, rääkisin mina siin, kuulasin mina, et pärnumaalased ja virumaalased ja võrumaalased ja siis ühendame ja mõtlesin, et see on ju varjatult, et kõigepealt killustame. Mitte eestimaalased, mitte terviku mõttes päris rahvas, kes ka võiksid selle 7 põlvkonna reeglile alluda, vaid ikka kambad ja siis tekitame hääletamise ja kes on kõige paremat lobitööd teinud, no ütleme, virumaalane tuleb ja moosib igatpidi võrumaalasi ja pärnumaalasi ja siis hakatakse ühinema ja võetakse vastu otsuseid, mis tulevad Virumaalt, sest virulane on ju valitud katusorganisatsiooni kõige kõrgemaks. Ja üldse vaat ühest küljest, ilma hierarhiata, ilma selle toiduahelata, me ei kujuta elu ette, aga kui me hästi pingutaksime ja hakkaksime ette kujutama, et naaber ei ole loll siga ja süüdi kaabakas, kellega tuleb konkureerida ja kes tuleb välja süüa. Võib-olla siis midagi õnnestuks, sest vaata, on sihuke kummaline sõna nagu heanaaberlikkus, kus ei upitata oma mina kõige kõrgemale, vaid arutatakse läbi, et kui mina upitan oma mina kõige kõrgemale, mida see põhjustab homme ja võib-olla oleks tuumakam kahekesi asju ajada. Võin tuua väga lihtsa näite veel. Kui me oleme kolmekesi ja ajame oma asju ja kujutame endale ette, et igaüks tahab teisele kallale minna. Nüüd juhtub nii, et kui mina panen ühele nätaka, siis konkurentsiseaduste järgi see teine, kellele ma nätakat ei pannud, ründab samuti seda. Või kui me läheme kenasti tülli, mina pean olema juht ja teine karjub, mina pean olema juht. Meist ei ole ühisrinde moodustajat, lihtsalt ei ole, sest me kakleme omavahel, vaidleme, tülitseme ja meid on kergem jalust niita. Meil on vaja saavutada selle loosungi, mida on meile alateadvusse hiidamast süstitud, sest sina oled seda väärt, nagu täiesti lollaka lause rõhuga meile reklaamides on karjutud. Kui selle asemel tekiks meie oleme seda väärt, siis muutuks ju kõik. Ma tean, ma olen seda juttu korra juba rääkinud, aga kui meie oleme seda väärt, siis võib hakata siit välja kasvama ühiskond, mille kohta meie põhiseaduse preambulis on öeldud, ühiskond, mis on rajatud vabadusele, õiglusele ja õigusele. Kusjuures, eks nendegi sõnade vahel ole omaette hõõrumist, aga kui me käitume nendega mõistlikult ja loome ka nende vahele heanaaberlikud suhted, me tuleme sellega toime küll. Ja järgmine on
järgmine on, vaat üks asi on valitseda, teine asi on võimutseda. Ma kardan, et meil on praegu valitsus asunud täiesti lahtise kaardiga, nagu ütlevad klassikud, võimutsema. Meie tõstame maksusid, tõstame niipidi, tõstame naapidi, sest see on rahvale hea, tal kaob ära rahamure. Vot nüüd peaks looma, ma ei taha kasutada siin mingisuguseid ajutrusti või mõttekoja või kurat teab mis nimesid, aga nüüd peab, kui see on tehtud, ikka siis peaks ütlema peaks. See seltskond, kellele jookseb kokku aus info kogu riigist, kellel on aus statistika, mitte selline statistika, nagu ütles Siim Kallas Balti jaamas, ammu tuli tema rongi pealt ja siis kiitis, me saame ühineda Euroopa Liiduga, sest me tegime oma statistika metoodika ümber ja nüüd rahuldab see Euroopa Liitu täielikult. Ühesõnaga, kui meil enne oli karilambaid, siis nüüd me nimetame need lambamoodi toodeteks ja keegi ei saa meid süüdistada lammaste tapmises. Meie notime ainult lambamoodi tooteid, eks ole. Ja valitsuse ülesanne või selle riigi juhtimisega, riigis toimuvate protsesside juhtimisega tegelev seltskond saab võtta ja otsustada, kehtestada seaduseid, ainult selliseid seaduseid, mis on kaitseks sisemisele ja välisele rahule. Et su hing on rahul ja sa ei karda ka, et ossa kurat nüüd kõik kraavi kaevama. Ma ei pea silmas seda kraavi, mis kaevati omal ajal Rahvusraamatukogu juurde, vaid seda teist kraavi. Nüüd kõik muidu tuleb koorikoletis ligi, viib su ära turja pidi. See on ka parafraas Jean Eiffelilt. Jah, selline seltskond, kes otsustab asju, mis on kaitseks sisemisele ja välisele rahule, pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus. Ja siis hakkab riik ilmselt õitsema. Ja siis, kui riigis sees on kõik korras, vaat siis juhtub sedamoodi, et sellele sisepoliitikale tasakesi toetudes tekitame välispoliitika, sest kui meil elatakse liiga hästi, siis uskuge mind, kadestajaid leidub ja kuskil otsustatakse, et ei, niisugused asjad ei kõlba, see ei ole demokraatlik, see on, teate, mõelge ise, mis see on, aga samal ajal võib-olla Eesti rahval oleks kuradi hea niimoodi elada, aga nüüd on vaja välja mõelda, kuidas ennast kaitsta nende eest, kes tahavad kukutada meie türanne ja tuua meile igavese larraka demokraatiat õue peale. Ma ei saa öelda, et toovad õnne õue peale, nad toovad demokraatia õue peale ja see siis kukub mööbeldama ja siis väidetavalt tuleb õnn ka kuidagi pidi. Vähemalt me
harjume ära selle olukorraga ja Beethoven, mitte 9. sümfoonia, vaid 5. Ka igavesti ilus teos. Ja vot kui me teame, mis oleks siis pandiks praegustele ja tulevastele põlvedele nende ühiskondlikus edus ja üldises kasus, see tähendab, et meil peavad olema piisavalt helged pead, kes võtavad ette selle, mida praegu kutsutakse haridussüsteemiks, millest ma õhkagi, ma ei taha liialdada ka, millest ma eriti aru ei saa ja mida ma isegi kirjeldada ei oska, sest kui mingi asja kohta öeldakse, et see on süsteem, kahelge, kas see on süsteem, sest te näete juppe, mis tervikut ei moodusta. Aga jah, põhimõtteliselt. Nüüd tegelikult paralleelselt selle eelmise punktiga tuleb hakata kindlaks tegema, mida õpetatakse meie lasteaedades ja koolides. Ma saan aru, et need, kes kodus noa ja kahvliga ei söö, neid on küll. Ja kes ei pööra tähelepanu ka, kuidas lapsukene sööb. Neid on ka küll, aga me ei saa nõuda, et ainult õpetaja juuresolekul võetakse kätte nuga ja kahvel ja siis ka peab õpetaja 2 sammu lähemale astuma, sest kurat teab, kuhu ta ühe või teise torkab. Meil on vaja selle koha pealt küll konservatiivsust, et me oskame süüa noa ja kahvliga ja et me ei laula oode tänavatoidule, mille kohta isegi peavoolumeedia kirjutab, et oi, kui sa seda sööd, tead. Me peame kuidagi pidi üritama süüa, nii nagu inimesed vanasti kahjuks sõid. Muidu me läheme restorani, laud kaetud valge lina, küünal põleb kõik ja siis kukume lätsutama, matsutama nagu need sead, keda meil enam ei kasvatata, sest meil on linnugripp ja sead tuli kõik maha lüüa ja parem kui teises riigis. Vot siis ongi see, et üks asi on, me ei saa nõuda koolidelt ja lasteaedadelt, et nad teeksid meie lastest inimesi. Me peame looma tagala lastetoa Kinderstube näol, et lapsed oskaksid käituda. Muidu jah, olen näinud koledaid pilte nii poes kui söögikohtades, olen kuulnud koledaid ütlemisi siin ja seal. Ja see ei saa ju olla norm, kui, no ma ei tea, siuke pisikene ütleb, a mul pohhui. Ta ei tea isegi, mis see tähendab. Aga ta juba ütleb, sest tema eeskujud on niimoodi öelnud. Arvestage, et riik läheb untsu tänu sellele, et eeskujud on hullud küll. Muide, see oli, ma sain ühe, ma katsun üles otsida ja kleepida ka saate juurde. Ma isegi ei mäleta, mis keeles see oli, aga kellegi ema vist oli läinud Jaapanisse
ja oli seal läinud tänavale, soe ilm, lühikesed püksid ja mingisugune imelik jakk seljas ja tema juurde oli tulnud väga korralikult riides jaapanlane ja öelnud talle, et ühiskonna allakäik algab üksikliikmetest. Ma usun, et punnitamise peale saab päris palju inimesi aru, mis see vana jaapanlane ütles. Umbes nii on mulle see meelde jäänud. Ja võt, kui me oleme saavutanud selle, et lastetuba ei ole mitte tagala lasteaiale, vaid tagatis lasteaiale. Ma mäletan seda, kui 90-ndatel oli, millalgi ma olin Nõmme halduskogus ja seal oli jutt ka lasteaedadest ja lasteaia esindaja oli kohal ja ta ütles, et aga meie saame teha niimoodi, et meil on tasuline eralasteaed ja me paneme kuulutuse peale, et meie lasteaias õpetatakse noa ja kahvliga sööma. Ja ma mõtlesin, toho kurat, kas tõesti kodus sellega ei tegeleta? Ja arvestage, kui kodu on, ma ei ütle mis, siis nõuda lapselt kahepalgelisust. Niimoodi käitun lasteaias ja niimoodi kodus. See ei ole ühiskonna ega riigi tagatis. Ja metslaste, ei ole metslane ka ilus öelda, neil on ka oma kombed siitmaalt siiamaani ja kes neid kombeid ei täida, see võib kolakat saada. Ühesõnaga, me peame kuradi palju vaeva nägema, et saavutada ühiskond. Me ei pea eputama, et mina olen kultuurne inimene. Kui ma vaatan seltskonda, kes, kui on teada, et on teleülekanne, tormab kirikusse, tormab kontserdile, et siis näidata, kui hardaks võtab neid kirik, kui väga liigutab neid muusika, millest nad õhkagi aru ei saa, ainult nii palju. Kas see suur kari seal laval nüüd mängib kõvasti fortes või vaikselt pianos? Nad ei saa sellest aru. Rääkimata sellest, et kuulda välja olulisi pille, mille väljakostmise nimel dirigent on meeletut vaeva näinud. Ilmselt, sest dirigent paneb ju orkestri rääkima oma sõnu ja edasi andma oma sõnumit. Ei ole nii, et eeskirjad ütlevad, et nii tuleb mängida ja nii mängitagu ja dirigent vastutab. Umbes nii on ka riikidega. Me ei saa, arvestades meie asukohta, nõuda Eesti aladelt seda, mida võib nõuda, ütleme, kuskilt Lõuna-Hispaaniast või Itaaliast. Ja muidugi me ei tohi harjuda asjadega, millega ei tohi harjuda. Me ei saa harjuda sellega, et vot seal palavas kohas on üks riik, mida juhib jälk türann, vist ka inimsööja, kes on juba endale banaanide vastu tuumapommi vahetanud. Me peame ta kukutama. Me peame viima sellele rahvale vabaduse ja demokraatia, et nad saaksid omale hulgi osta külmkappe, konditsioneere, telliskive ja ehitada sellised majad, nagu meile meeldib või ei tii.
me ei saa seda nõuda. Aga nüüd, kui ma rääkisin kõige valusamast probleemist ka, sellest, et juba laste pärast on ühiskonna loomine, no siin peab arvestama veel koduvägivalla juhtumeid, mida lapsed näevad, mida nad kuulevad, vaimset vägivalda, sisistamist, mis läheb ka nende automaatse käitumisõpetuse sisse, lähtudes eeskujust. See on kõige õudsem. Aastakümnete eest ütlesin ma Nõmme raadios, et ega vana Mooses asjata 40 aastat mööda kõrbe ringi ei kakerdanud. Sellel oli sügav mõte, kindel põhjus. Ja et meilgi seisab ees 40 aastat. No võib ju öelda ka, et vaat selle kuupäeva lepajutus seisab meil ees taas 40 aastat. Või oleme targemad kui teised ja hakkame kohe praegu soomlasteks. Ja meid lüüakse sealt ka ühel hetkel minema. Aga kui me saavutame ühiskonna, kui me peaksime saavutama ühiskonna ka selle kiuste, et kinderstube on üks ja lasteaed, vaatamata sellele, et seal ei ole enam kasvatajad, seal on õpetajad, kellelt nõutakse kõrgharidust ja kurat teab mida. Kui me saavutame, vaatamata kõigele, ühiskonna algmed, kui me saame selle kõik käima panna, küll siis hakkab soov ka mängima, et me tahame kõikumatus usus ja vankumatus tahtes kindlustada ja arendada riiki, mis on loodud Eesti rahva riikliku enesemääramise kustumatul õigusel ja võiks ju öelda, et esimest korda välja kuulutatud, see oli vist 1918. aasta 24. veebruaril. Nii võiks juhtuda ja arvestame, igas rahvas on nii orjalikkust kui loovust. Ja nüüd on küsimus ainult selles, kumma me oma rahvas äratame. Ja kas äratame või ütleme, jess massa, nii on kõik see parem elada. Ja naaber mingu persse. No hea küll ütleme, et see on nüüd väike nali. Raske juhtum. Ja muidugi me peame lahti saama igasugusest trikitamisest valimistel, mis on tegelikult hääletamised. No lõppude lõpuks see, mida nimetatakse valimiseks, on tegelikult ju üks ainuke suur rahvamäng. Orjad otsivad peremeest. Ja küll seal kakistokraatias lepitakse kokku, kes kellega ja kellele ja kuhu ja kuidas. Hea küll. Praegu ma rääkisin midagi, millest võiks järeldada, et ma kutsusin rahvast üles lahkuma võimutsejate juurest. Seda loomulikult võib niimoodi tõlgendada, aga milleks? Katsume parem elada. No niimoodi, head inimesed.
aitäh, kes te olete toetanud Nõmme raadiot ja kes te veel toetate ja kes te ei karda olla inimene ja anda oma lastele või kas või lastele edasi teadmisi, millest võrsuvad oskused. Ja meie püha sõda, pole parata, läheb edasi. Saade on salvestatud 2025. aastal.